Ituko lya lero ituko jinene mono ekero tukubika ensemo gukari kanisi ya Gikora wetera se amatera bene urumaiga batera amatera mangi na lero ngomenta bara yandi na busimba yendere komenta yandi Nyasaye wasabi kwa ndusini kwa yeye abarai ababire bakugwatera na kurya cyane tugocha na kugendera abatwalo sabango basiseni bono busigwa itu baretire chikanda cyabwango mono ekibwata matera mansu okomo batere iriyo ya Namani ekera tetuwa yendere uche asumuru bwo kugwenywa omanga twasane kora nchawa itera disemino bongaini ekikwaira abantu bao bakorofya matera sinjoko gotogia wayo wetera sa itwegere anetandere ukina kumuika na gotwayo na sinjoko kwa wakabire wono mene twasabire kora nche chikande chikakara chigosoka chikore mireme menene cyo kuna abantu bao wono bali batara kumanya wetera sinchiye korandiwa aboro bawo joke bata asikanisa yawo na kwa wetera sama tera bana tokwegera aya goto sege tana goto kinike moika na into endere ukina wana tuwasabire all the blessings to this choir, especially as we launch this CD. May glory and honor prevail forever is our prayer in Jesus' name. Amen. Amen. Namanya championi, namanya karwara, motia gaijana, wore wa ukoma, genda Israeli, umuwanielisha, kamoto maroje, roje Yorodani, silie marasawa, roje Yorodani, silie marasawa. Syria,
Tanzania barwara muroja gaijana morwire wa ukoma genda Israeli umubanierisha kamutoma roje Yorodani sibye marasaba roje Yorodani sibye marasaba amachena maroro ena manya karera miraninka amachena maroro jindo tenjarenge damasike abanana varibari basomba bana mani bakamoteria iwa mangana yomobani sawa nerenengenjaye sawa nerenengenjaye kesiribotawena namani katatokane gatano namani tawena gesi tatawena namani sawa nerenengenjaye sawa nerenengenjaye Yesile sabaka wena haleluya haleluya Yesile sabaka wena haleluya haleluya Manina bange ebire towate tori kwangama moneno kumie nidyayo ganyete kinagere bosyo naye keganyete yokaye wangame nayorake mwe yokaye wangame nayorake mwe seye tomenyete manina bange ebire towate tori kwangama moneno kumie nidyayo ganyete kinagere bosyo naye keganyete yokaye wangame nayorake mwe yokaye wangame nayorake mwe ena manya karera miraninka amachena maroro ena manya karera miraninka amachena maroro jindo tenjarenge damasike abanana varibari basomba bana mani bakamoteria iwa mangana yomobani sawa nerenengenjaye sawa nerenengenjaye kesibotawena namani katatokane gatano namani tawena gesi tatawena namani sawa nerenengenjaye sawa nerenengenjaye Yesile sabaka wena haleluya haleluya Yesile sabaka wena haleluya haleluya sabe ngenjaye saba nuikeranu
warenge womanene nonyana samatuko aliayo watongi nyasaga timoka rituko ya sawa no waigeranu mone na toire sawa no waigeranu mone na toire bono to bamanye sabe ngenjaye sawa no waigeranu warenge womanene nonyana samatuko aliayo watongi nyasaga timoka rituko ya sawa no waigeranu mone na toire sawa no waigeranu mone na toire Nena maria karera niraninka amache na maroro Nena maria karera niraninka amache na maroro Chindo kenjareke damaseke abanana varibari vasumba vanamani vakamotenya iwa mangana yomovani sawa merenengenjoye sawa merenengenjoye Tokane gatano namani tawena Yesi tatawena namani sawa merenengenjoye sawa merenengenjoye Yesi sabakawena haleluya haleluya Yesi sabakawena haleluya haleluya bono ngochinde kurwa mugano moke una kurwe kwa ya chagete maka bono buna ya ikiriga ekwa ya gekora nigo ya chagete omwaka 2005 wetera ase okurangirwa ponya toko okurangirwa omorisia Elda Nelson Ochiwa Nyomboka na ekero anyara ko bagakurangiria ekwaega abantu bake bakanyara ko bakwerwa abantu aba igo baringe emerongo ebere ase omwaka 2009 ekwaeye ekanyara ko bageko record eforium ya bentangani ne forium eye igo baye etyoanya to record ase studio ya rekoruku itierio LCK studio na efo mwenzangani igo ya nyaka baye rekodiwa ase umuntu bege Swahili etaito yae igo yarenge mwendo ni mgumu duniani ase omwaka 2012 ekwaye ekanyara koba geko rekodi efo ya kabere na igo ya nyaka baye rekodiwa amatera ase omunu weke gusi na etaito ya eforumu ya kabere mbarabi baya baramenye asege tunwa keya studio ya nyata koba kiko basokeria matera ayo King Sound Studio orwaria bosongo forum ya gatatu ekanyara koba eko rekodiwa 2015 na eforumu ye ingo yaringe mixtape ya matera yeke Swahili amane ya matera yeke gusi na title ye forum eyo nu okorangeria na studio ya nyata koba kego sokia amatera yo gekorokwa King Sound Studio 2017 ekanyara koba geko record forum ya kane ase studio ya Voice of Victory na amatera ye forum ya kane nigo alinge ase omunu weke gusi na title ye forum ya kane igo ya alinge nga obuanchani bwagape ase omwaka o 2019
ekwaye ekanyara ko bage ko record kifolio muvere efolio mwentangani igora nyatako ba ko record folio 5 asomo nubege Swahili na title ye folio mweyo igo yarenge koro kwa safari ya kwenda mbinguni na studio nyatako ba ko record ni studio ya Amazing Grace imeakisi folium ya gatano na limo ni folium ya ekwaya nyataka ko record ye ya matera the hymnal songs igo aseke gusi ikanyara koba ko record folium ya gatano na limo na title ye folium eyo igo yari korokwa osige korokwa asemambia yoko bokiwa ne studio nyataka ko record Amazing Grace. The year 2023 omwaka oyo tolega bono ekwaye yanyala ko record volume 7 abo ase twanyala koba gose twanyala amatera aya volume 7 studio yanyala ko record ne studio ya Place and Place imeabo songo na title ya volume ya gatano na kabere igo ekorokwa naman bono tigato soe ase oboteneri bune kwaye yanyare koba kegotenenwa ase umurai omutangani igare Deacon Daniel Ochwanyi Omosa oyo nyata koba gakora ekwaye ase myaka 3 umurai okabere igare Elda Sakari Oyugi oyo nyata koba gakora ekwaye ase myaka 2 umurayo gatatu igare Elda Peter Mageto oyo nyarira ko bagakora ekwaye ase myaka 10 numurayo kane nigare Madam Rudia Oyugi oyo nyarira ko bagakora ekwaye ase myaka 2 na umurayo gatano nigare Elda Stanislaus Nyantenga oyo nyarira ko bagakora ekwaye ase mwaka oyomo na umurayo go mwayo oyore current boniga igare Madam Lilian Ochwanyi oyo onyara ko bagakora aso mwaka oyomo abasenya bekwaya ko byachagete omosengwe litangani iga akorokwa Elda Evans Ochwanyi Maragia oyo nyara ko bagako omosenya ase emyaka 10 noyomo omosenyo kabere igare Elda Barnabas Nyakundi oyo nyata ko baka omosemi ase myaka 3 na omosemia omwelo osoma semio loroboniga nigare Elda Chance Nyongeni oyo nyata ko bagakora ase emyaka 4 ase kwaye yakuya gachagete mpaka bono yeikiriga igotoko nyoranga membership yae igotwa nyorenga membership engapi yanyako bale ko base kwaye nigo bale abantu 21 na the highest number was abantu banyako bakoswase kwa abangepi nigo bale abantu 48 services ekwaye ngi kunyara ko bake okora kurune ya gachagete ekwaye yanyara ko bake okora ebinte binge mono anamara se kanisa church functions ase Tinyangi News Kibared ya ase mechango ye kanisa amuna oburandi bwaisiko aiga aso oburandi bwaisiko banyara ko bakogenda ase amatanga koba nkunyara bale bakogenda ase semu ya kabere banyara ko bakole crusade una aso mwaka 2019 mbanya tako bagosoka botia ase kanisa ya bocharia aria keroka ase chiwiki ibere ase semu echitua ekwaye yanyara ko gekogenda aria Kisumu Gemba Embala Aero Irrigation Scheme and Lake Victoria ase semu ya kabere ase semu echitua ekwaye yanyara ko gekogenda Mount Kenya aria Mount Kenya banya tako bakogenda ase Nanyuki Barracks bono
ase kwaega wetani ebintu ibyo sipi mbabwate emoto kendo kende kya kabera babwate tablet kendo kende kya dato babwate kendo kende kya kane babwate rules and regulations tikuna ko bachiko bara kuna kwanya ko bako gendera se miake yokurubaga jage 2005 bono ebirengererio gose amagane babwate vision 2030 ekwaye neganeti gotwara efan eyo eranya ko bageko bakonya ase ogosafiri esibaranya ko bakuganirwa ekwaya fan eyu nero eganeirie gose ase vision ya 2030 igo monne nyasaye anyare koba gakobakonya na omone nyasaye anyare koba gakobasenia mbuya mono asogontegerera